Urunani nyafurika rw'amashirahamwe aharanira ineza y'umwenegihugu akorera ku bijanye n'amatora mu Burundi. Itangazo ryuguruye kuri bose nimero 03 umwaka w'2024 rijanye n'ingene amatora yo mu mwaka w'2025 no mu mwaka w'2027 ariko arategurwa na leta y'u Burundi bo n'izindi nzego z'igihugu. Urunani nyafurika rw'amashirahamwe adaharanira inyungu za politike akorera ku bijanye n'amatora turashima ibimaze kurangurwa mu ntumbero yo gutegura neza amatora yo mu mwaka w'2025 no mu mwaka w'2027. Muri iri tangazo rigira gatatu ryo muri Ndamukiza umwaka w'2024, Oadame Burundi ishimye kwibutsa ko amatora ari kimwe mu nkingi za demokarasi yo soko ry'iterambere rirama mu Burundi. Kubw'ivyo, Oadame Burundi imenyesheje ibi bikurikira: ubwa mbere, Oadame Burundi irashimiye leta y'u Burundi ko igiye gutanga karangamuntu ntasubirwamwo ku benegihugu bose b'Abarundi bakwije imyaka itegekanywa n'amategeko. Ubwa kabiri, Oadame Burundi irashimiye leta y'u Burundi ku nteguro y'ibwirizwa risubiramwo ibwirizwa rigenga amatora mu Burundi hamwe n'integuro y'ibwirizwa ritunganya gushasha ibijanye n'intwaro mu makomine yaraye irungitse mu nama nshinga mateka. Ubugira gatatu, Oadame Burundi irashimiye kandi inama nshingamateka ko nayo yaraye ishize izo nteguro zose ku kirangamisi c'ibizigwa kuva ku igenekerezo rya mbere gushika ku igenekerezo rya 16 Ndamukiza umwaka w'2024. Kubera ko ibwirizwa rigenga amatora mu Burundi hamwe n'ibwirizwa ritunganya gushasha intwaro mu makomine ariko arahara mu ruganda ntibacure mu vyerekeye amatora, urunani Oadame Burundi rurangiza rusaba ibi bikurikira: ubwa mbere, inama nshingamateka kwemeza izo nteguro zose z'ayo mabwirizwa. Ubugira kabiri, inama nkenguzamateka nayo ko mu gihe izo nteguro z'ayo mabwirizwa zobashikira ko nabo bo kwihutira bakanyarutsa bagasuzuma izo nteguro z'ayo mabwirizwa nk'uko bisanzwe bigenda. Ubugira gatatu, umugwi CENI ko nawo wobandanya kwitegura neza kugira mu gihe ayo mabwirizwa yo kwemezwa n'inzego zibijejwe agategwa ko umukono na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, nabo boca babandanya ikivi bariko co gutegura neza amatora badataye umwanya na mutoya. Bigiriwe imuramvya n'usanzwe arongoye Oadame Burundi mu ntara ya Muramvya, Nsavyimana Pamphile. Tukaba turangije tubashimira, tubipfuriza amahoro y'Imana Abarundi mwese. Murakoze.